Բարեւ, հրամեցէք Hajjan Ranch-ը, Գոշ Հայաստան։ Welcome to Hajjan Ranch in Gosh, Armenia. This is our incubator, ասի ինքիուբատորն է, որ մեր ճուտիկները հանեցինք մէջէն։ Ասոնք հաւկիթներն են, տեսեր, քանի հատը որ բաց է, հաւկիթը, ճուտիկը ծնուեր է։ Հիմա երթանք ճուտիկները նայինք։ Հոս են մեր ճուտիկները։ Here are the baby chicks that came out of the incubator yesterday. There they are. We have two black ones and a yellow one. Երկու հատ սեւ կայ, մէկ հատ դեղին ճուտիկ։ Երեք հատ ածուեցաւ։ Հոգ չէ, նորէն պիտի առնենք հաւկիթ, որ ածեցնենք։ Գոնէ մեզի 10 հատ աղջիկ պէտք է, մէկ հատ ալ տղայ, ճուտիկ։ Աստուած ուզէ, կը շատնան, աս արկղին մէջ դրեր ենք լոյսով, որ տաք մնան, վրան ալ ծածկեր ենք։ We put the baby chicks in this cardboard box with a light to keep them warm and a blanket. They have to be kept at 95 degrees for one week. Մէկ շաբաթ պէտք է 37 աստիճանի մէջ մնան, որ չի սատկին։ Յետոյ կրնանք լոյսը հանել եւ կը մեծնան, Աստուած ուզէ նէ, որ լիքը հաւկիթ ունենանք։ Աս հաւկիթները սուպերմարկետէն բերի, տնական հաւկիթ էին, դրա համար 16 հատէն երեք հատը միայն ածուեցաւ։ Չէին ծախած, որ ածեցնես, ծախեր էին, որ ուտես։ I got these eggs from the supermarket, but they were home eggs, farm-raised eggs, not commercial eggs. So they were being sold for people to eat, not for you to raise as chickens, not to hatch chickens out. But praise God, we got three chicks out of 16 eggs. So next time I'm gonna get some eggs from one of the farmers here in our village, so they'll be fresh. These were not fresh, obviously. That's why only three of them hatched out. Have a blessed day, my friends, as you worship Jesus.